Manipur alongri along vote kejokbom apor ahut soluk sodak atomon keja. Sangti Hidi ahavar Adorsho along BJP election campaign amei kepadopon. Manipur alongri along vote kejokbom apor ahut soluk sodak atomon keja. Jangmipo niphai 19 arni Lok Sabha poll lakha East voting along soluk sodak pen Manipur alongri along Lok Sabha election mate non MP kilik along pangthek thekthe mate okchum pran asong atum pen rat atum polling center along vote kejokbom apor ahut chetsi pasiksak dun mate EVM vote machine haihui sitame paheno tekang-et. Tangte non angton pen langpon iktha. Sarupathar constituency keparlo Hanjanglangso lapen Langchithing an bike rally kepadopon. Jangmipo niphai 19 arni Sarupathar constituency along APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen japon linsi dangni ahem konglong kepachejeng asai dengponlo. Bangso amei kedengpon ke non kevangji MP kilik nangtebokbomlo. Lasi dode sangsepin pen kachesong angthek chepaklangponlo. Athe non MP kilik along APHLC asong pen kachetoidun akehai J.I. Kathar chepahaiponvek nangpo pu pensi bangso ajai me kedengponlo pusi pachinipon. Japralangso pen nelitum apherangke Mohiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Sangti Hidi ahavar Adorsho along BJP election campaign amei kepadopon. Jangmipo niphai 19 lakha 23 Sarupathar constituency keparlo Sangti Hidi Adorsho along BJP atum election campaign amei kepadopon. Bangso amei along Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker akehai Dr. Numal Momin lapen local MAC Sangpi Kadom Terangpi lapen meiphu akehai Lukhiram Rongpi lapen ongdung BJP klembangphu klembangphi atum chetongpon. Lapen labangso amei along non kevangbom MP election BJP pen kachetoidun MP a-candidate Amarsing Tisso aphan Sarupathar arat atum sitame ongdung a-vote pidunsi pahaidun rintiji aphan lamthe thantekang. Lapen ansosi Sarupathar arat atum development kelongdunverji aphan rat angno lamjai tekang. Labangso amei along pherangke atum Dr. Numal Momin aphan karjudun ahut kethakdun ke non kevangji MP election along ke BJP si haivekpo lapen Amarsing Tisso ke ke-ongdung a-vote pensi haiji. Lapen BJP government atum ke anuttin aphan ta kelang pachehomanpon lasi Sabka Saath Sabka Vikas lapen rat atum aphan ration card pen chenglok Orunodoi sitame adontin animarli atum aphan ta piponlap. Lapen Sarupathar ahavar along tovar pen chenglok dolong, school ahem kepathu aklam lapen ason ason kachingthur asai sitame klemponlaplo puta than pachinipon. Lapen laso ahut alangli kaningje ke non kevangji 2026 aningkan abangke Borpung Tarapung atovar sitame patanglapsi Mercedes car pensi juidamji pu tame pherangke athengno ningjepon. Japralangso pen nelitum apherangke Mohiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Sir, vote দিব লাগে বিজেপিক, আৰু বিজেপিক ভোট দিব, নৰেন্দ্ৰ মোদীক ভোট দিব, আৰু আমি ইলেকশ্যনটো জিকিব। ছাৰ, সৰুপথাৰৰ পৰা কিমান ভোট পাব? সৰুপথাৰৰ পৰা হায়েষ্ট ভোট পাব। বিজেপি এতিয়ালৈকে ইমান ভোট পোৱা নাছিলে, যিমানটো এইবাৰ হায়েষ্ট ভোট পাব। মোৰ then 70% vote BJP পাব। আৰু এইবাৰ আমাৰ এইটো ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে ৰাইজে ভোট দিব। আমি য'ত বহি আছোঁ, তাৰ পৰা এতিয়া ৰাস্তাও আমি চেংচন কৰিছোঁ। থংনক বে হাইস্কুলৰ 7 ক্ৰ'ৰ চেংচন কৰিছোঁ। টেণ্ডাৰ হৈ গৈছে, কাম আৰম্ভ হ'ব। ইয়াৰ ওচৰতে আকৌ ৰেচিডেঞ্চিয়েল স্কুল ইমান ডাঙৰ বনি আছে, 400 bed capacity student থাকিব পৰা। তাৰপিছত আকৌ সৰিয়হজানতো ৰাস্তা আমাৰ কাম আৰম্ভ হৈ গৈছে, বেগাঁও যিটো। তাৰপিছতে সাতটা ব্ৰিজ মই ইয়াতে অলৰেডি টেণ্ডাৰ হৈছে, আৰু দুটা, টোটেল নটা ব্ৰিজ আমি চেংচন দিছোঁ। সৰুপথাৰৰ ব্ৰিজ এইবাৰ পূৰা খতম হৈ যাব আৰু নেক্সট 2 ইয়াৰ্ছতে নেশ্যনেল হাইৱেৰ পৰা আপোনাৰ আৰ জে ৰোডৰ লগত যিমান ৰাস্তা আছে চব শেষ হৈ যাব, একচেপ্ট ওৱান, যিটো মানুহ কাপোৰ খুলি পেলাই প্ৰটেষ্ট কৰিছিলে, সেইটো মই নবনাই। বাকী চব ৰাস্তা মই বনাই দিম সৰুপথাৰত। আৰু এইটো মোদী চৰকাৰ, ফ্ৰী চাউল দিছে, এতিয়া অৰুণোদয় দিম, লাখপতি বাইদেউ দিম, আৰু যাৰ যাৰ ৰেচন কাৰ্ড আছে চব এতিয়া অৰুণোদয় পাব। তো গতিকে আৰু form fill up কিবা কিবি কৰিব দৰকাৰ নাই। কণ্টেষ্টটো কাৰ লগত হ'ব? কণ্টেষ্ট নাই আৰু। দূৰ দূৰলৈকে অপজিশ্যনৰ কোনো আমি দেখা নাই। APHLC শক্তিশালীটো অলপ নাই, ইয়াতে বেছি। APHLC ক'ত আছে? ৰিজনেল পাৰ্টি, আজি ডেইলি 400-500 মানুহ বিজেপিত জইন কৰি আছে, এইটো কেনেকে শক্তিশালী হ'ব? নহ'ব না শক্তিশালী। আৰু ছাৰ, কংগ্ৰেছৰ জয়ৰাম ইংলেং? কংগ্ৰেছ জয়ৰামটোতো সেইটো অকাক পাৰ্টি, একবাৰ কংগ্ৰেছৰ পৰা বিজেপিত আহে, বিজেপিৰ পৰা এবাৰ কংগ্ৰেছ যায়, দৌৰা দৌৰি কৰি থাকে, তেনেকাটোতো নহ'ব না। তো গতিকে তেনেকা মানুহ কোনো বিলিভ নকৰে। অমৰ সিং টিছো জিকা প্ৰথম ষ্টেপ কি ল'ব ছাৰ, জিকিলে তেখেতে? আপুনি এইটো তেখেতকে সুধিবি। দাদা, আপুনি মই কেনেকে অমৰ সিং আপোনাৰ কথা ফালৰ ক'ব? পৰা? নৰেন্দ্ৰ মোদী চৰকাৰ, হয়। আমি কৈছে দুখীয়া মানুহবিলাকক যেনেকুৱাকে চাউল দিব লাগে দিব, অৰুণোদয় দিব লাগে দিব, লাখপতি দিদি দিব, ৰাস্তা পদূলি যিমান আছে এইবিলাক আমি বনাব, স্কুলবিলাক যিমান আছে মেৰামতি কৰিব লাগে সেইখিনি আমি কাম কৰি কৰিম। মোদী গভৰ্ণমেণ্টৰ গোটেই গভৰ্ণমেণ্টৰ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট যিমান কাম কৰিব লাগে সেইবিলাক কৰি থাকিব, তাৰ কাৰণে টেনশ্যন নাই। ঠিক আছে, আমি ডেভেলপমেণ্টৰ কাম লৈছে, ডেভেলপমেণ্ট কৰিব আৰু ডেভেলপমেণ্ট কৰি পেলাই দেখাব। আৰু ইয়াৰ কাৰণে আৰু বেলেগ আমি টেনশ্যন ল'ব নালাগে। Everywhere development is going on in Karbi Anglong. তো গতিকে আমি এতিয়ালৈকে আমি 40% কাম হ'ল আৰু 60% বাকী আছে। ছাবচিকুৱেণ্টলি এইবিলাক কামো আমি কৰিব। তো গতিকে আজিৰ ডেটত people are in favour of BJP. So we are going to win this Diphu Lok Sabha constituency with a huge margin. Sir, আৰু one last question. এইটো অৰুণোদয় ফৰ্মটো মানে এইটো ফেক বোলে APHLC বা কিছুমান পাৰ্টি বুলি কোৱা হৈছে, এইটো বিষয়ে কি ক'ব আপুনি? এতিয়া অৰুণোদয় যে মানুহবিলাকে পাই আছে একাউণ্টত 12,500 টকা, এইটো ফেক নেকি? নহয়, এতিয়া নিউলি নাই, সেইটো ফেক নেকি? নিউলি কিবা এটা নাই, সেইটো ফেক নেকি? সেইটোতো ফেক নহয়, পাই আছে। তো গতিকে বিজেপি কেতিয়াও ফেক প্ৰমিছ নকৰে। আমি যিটো কৈছোঁ সেইটো কৰি পেলাই দেখুৱাম। অৰুণোদয় দিম বুলি কৈছে, form fill up কৰিছে, ধুনীয়াকৈ এইটো হৈ যাব। আৰু কোনো ফেক বুলি কথা নহয়, এইটো আমাৰ বিজেপিৰ ফৰ্ম, বিজেপি পাৰ্টিয়ে বিলাইছোঁ। তো গতিকে বিজেপিয়ে যিটো কাম কৰিছে সেইটো আমি ফুলফিল কৰিম, তাত কোনো কুৱেশ্যন আহিব নালাগে। অপজিশ্যনে কৰিবলৈ একোৱেই নাই। কংগ্ৰেছৰ দিনত এইটো কৰিব নোৱাৰিলে, APHLC এটা MP জিকিব বুলি ভাবি আছে। আৰু APHLC কিমান জিকিব? এটাও চিট সিহঁতৰ নাই, MAC জিকিব পৰা নাই, MP কেনেকৈ জিকিব? তো গতিকে they cannot promise anything. Whatever we have promised, we will fulfill it. তাত কোনো কুৱেশ্যন মাৰ্ক নাই। আজি কংগ্ৰেছেও চেঞ্জ কৰিব নোৱাৰে, APHLCও নোৱাৰে। আমি কিন্তু ডেভেলপমেণ্ট কৰি দেখাইছোঁ। আজি এতিয়া APHLC মোৰ আগত ৰেলী কৰি আছে, আমি বনাই দিয়া ৰাস্তাতে গৈ আছে, হয়নে নহয়? এতিয়া আমি বনাই দিয়া স্কুলটো সিহঁতে চাই চাই লাজ পাইছে, কৈছে এনেকুৱা কামটোতো কেতিয়াও হোৱা নাই আগতে, হয়নে নহয়? তো গতিকে today I can surely assure you that BJP candidate will win with a huge margin, and this time will form the government with more than 400 seats all over India. আৰু এইবাৰ for third time Modi চৰকাৰ আমাৰ হ'ব আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা second time BJP MP আমি পঠিয়াম। আৰু যিবিলাক ডেভেলপমেণ্ট চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ ফ'ৰ লেন হৈ আছে, ছিক্স লেন হ'ব, এছিয়ান হাইৱে এতিয়া আহি আছে, সেইটো হ'ব। আমাৰ যিবিলাক ইউনিভাৰ্চিটিৰ কথা কৈছোঁ আমি, ইউনিভাৰ্চিটিও আমি এতিয়া কাৰ্বি আংলঙত দিম। Law college, B.Ed college, agriculture college চব হ'ব, এয়াৰপৰ্টো হ'ব। ইমান ভাল ভাল কামবিলাক সিহঁতেতো ভাবিবই নোৱাৰে। কংগ্ৰেছেতো কেতিয়াবা কৈছিলে নেকি? Did Congress promise such kind of development scheme? No. That's why they have a very doubt that অৰুণোদয়টো নাপাব নেকি। আমাৰতো যিটো কৈছে দিব, আজিলৈকে চব দিছে। যিমান যিমান কাম ডেভেলপমেণ্ট কৰিম কৈছিলে, মই কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ বোকাজান এৰিয়াত 80% মই কাম কৰি দিছোঁ। আৰু এতিয়া এই কামবিলাকো আমি যিখিনি আৰু কৰিম বুলি কৈছোঁ, সেইটো কমপ্লিট কৰি দিম। আজি আপুনি যাব, ইয়াতো এইখিনি অলপমান গৈ পেলাই চালে হ'ব। এতিয়া বোকা হৈছে বৰষুণ দিয়াৰ কাৰণে, ৰাস্তাটো ধুনীয়াকৈ হৈ আছে, সেইটো ৰাস্তাটো আপুনি দেখিব। আৰু অলপ গ'লে মানে সূৰ্যজনৰ ৰাস্তা দেখিব। চবফালে ডেভেলপমেণ্ট। চাৰ্চৰ কাৰণে আমি পইচা দিছোঁ, তাতো আমাৰ কাম হৈছে। মন্দিৰৰ কাৰণে দিছোঁ, ৰংখেৰ শ্বেডৰ কাৰণে দিছোঁ, আমাৰ হেম্পু লক্ষীমন কাৰণেও দিছোঁ, হেম্পু মুকৰাং কাৰণেও দিছোঁ, সংসাৰীবিলাকৰ কাৰণেও আমি ৰিলিজিয়াছ প্লেচবিলাক দিছোঁ, নামঘৰবিলাক দিছোঁ, মন্দিৰবিলাক দিছোঁ। Every corner of the people we have covered under our scheme. So গতিকে চবে পাই থকাৰ পিছতে আকৌ এইটো পাব বুলি কওঁতে মানে কেলে ডাউট হৈছে? বাকীবিলাক মিছা নেকি? অৰুণোদয় পোৱাটো মিছা নেকি? আমাৰ যিবিলাক বৃদ্ধ পেঞ্চন পাইছে মিছা নেকি? 5 কেজি, 5 কেজি চাউল ফ্ৰীকে পাইছে। কংগ্ৰেছৰ দিনততো 7 টকা আছিলে, 7 টকা, 7 টকা দি কিনি খাইছিলে, এতিয়া ফ্ৰী পাইছে, সেইটো মিছা নেকি? আজি স্কুলৰ বিল্ডিং আপুনি অলপ ডাঙৰ গ'লে একদম ডাঙৰ building almost 99% complete হৈ গ'ল, এইটো মিছা নেকি? এতিয়া ছাব চেণ্টাৰবিলাক হৈ আছে, এইটো মিছা নেকি? 100 বেডেড হস্পিটেল হানজাংলাংচত হৈ আছে, এইটো মিছা নেকি? ITI কুলিগাঁৱত এতিয়া কম্পিউটাৰ কোৰ্চ আৰম্ভ হৈ গৈছে, এইটো মিছা নেকি? হা? এতিয়া খটখটিত আমাৰ 12 ক্ৰ'ৰৰ এটা, কি কয় আপোনাৰ ষ্টেডিয়াম হৈছে, এইটো মিছা নেকি? ছয়টা MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিত, চিফ মিনিষ্টাৰ তেতিয়া ফাইনেন্স মিনিষ্টাৰ আছিলে হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, তেওঁৰ পৰা অহা ষ্টেডিয়ামবিলাক হৈছে ছয়টা কনষ্টিটুৱেঞ্চিত, এইটো মিছা নেকি? তাতে মানুহ খেলি আছে, মিটিং হৈ আছে, কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল হ'লে তাতে হৈ থাকে। তো এইবিলাক কথাটো আমাৰ মিছা কথা নহয়, this is the proved evidence আছে। আজি আমি একটা কথা কোৱাটো কেলে, বাকীবিলাকতো ক'ব লাগে যে এইকেইটাতো হৈ গ'ল, হৈ যোৱাখিনি দেখালেতো আপুনি গম পাব আমি মিছা কথা কৈছোঁ না সঁচা কথা কৈছোঁ। This is 100% true that we are going to give 100% women Orunodoi. Ration card আছে মানে অৰুণোদয় গেৰেণ্টি। ছাৰ, চকীহোলা টু বৰপুং তাৰাপুঙৰ যিটো ৰাস্তাটো, হয়। সেইটো মাজতে আপোনাৰ ফাউণ্ডেশ্যন হৈ গ'ল। হয়, হয়। এইটো এইটো কেতিয়াবা নৰ্থ মানে east infrastructure development, হয়। অকণমান টেকনিকেল হেৰিটো আছে, ৱৰ্ক অৰ্ডাৰটো পোৱাৰ পিছতে টেণ্ডাৰ হৈ গ'ল, এভৰিথিং হৈ গ'ল, আমি এতিয়া কাম কৰিব। এতিয়া টেকনিকেল চেংচনটো বাকী আছে, সেইটো হৈ গ'লে আমাৰ ইলেকশ্যনৰ পিছৰ পৰা কাম আৰম্ভ হ'ব। 2026ত তাতে মই মাৰ্চিডিজ এটা ভাড়া কৰি হ'লেও আনিম, তাৰাপুঙত কেম্পেইন কৰিব যাম মাৰ্চিডিজত ভাড়া লৈ। মোৰটোতো নাই মাৰ্চিডিজ, মই প্ৰমিছ কৰিছিলোঁ যে বৰপুং তাৰাপুঙৰ এনেকৈ ৰাস্তা বনাম য'ত মাৰ্চিডিজ গাড়ী আহিব পাৰে। আৰু 2026ত মই ভাড়া কৰি আনিলে হ'লেও এটা মাৰ্চিডিজ গাড়ী লৈ পেলাই তাত কেম্পেইন কৰি যাম। You come with me. Okay, sir. Thank you, sir. Dolamara Bijuli Rong Asar ahem along Congress Party atum vote kerek amei kangni pon. Sonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Bijuli Rong Asar ahem along Congress Party atum vote kerek amei kangni pon. Bangso amei along aluhi aman pen Roton Ingti chetongdun lapen rong asar atum chetongdunsi bangso amei along ardi pidun. Lapen Congress aphan ning kachethe atum anta chetongdun lapen non kevangji MP election ahut anuttin a-Karbi Anglong arat aphan choningrilo. Ripak arjan along vote kipi-etji aphansi Roton Ingti ahin pen choningri ponlo. Lasi non la Orunodoi aprom kipi pon ke rat aphan kachongthui pon chot pusi than pachini pon. Lapen vote kachorek-i aphan chot puta than pachini. Jongsi non MP election mate MP kilik ahut jongsi Congress haidetlo pulote Karbi Anglong adang lapen Duarbagori arat development si klem paprang ponji pusi klardak pen than pachini pon. Lasi non kevangji MP election ahut CPIML lapen Congress atumsi cherappo pusi kedamtang local ex MAC Ruelson Kro ahin pen than pachini pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Kechengsi abangke lake MP election. De MP election lo pulote lake ahut central. Central jongsi chelarlo pulote kadokave sitame chelarpo angton pensi. Lapen laso BJP abangke rat aphan keklempi kali. Rat aphan keklempi kali ajoine si kadokave Congress adin ahut kekim kerang jitu rat aphan abostu anta medi lahai ke kejorlok si do non abangke. Highway sitame jorlo, seaport sitame jorlo, airport sitame jorlo, kadokave BSNL sitame jorlo, ha LIC porjonto ta kejorlo. Lasi laso sorkar abangke rat aphan keklempi sorkar kali. Lapen Congress adin ahutsi ladak mo pen ta dak rat atum chepaklanglo je kadokave tovar punot, delong punot, school punot, je heme jangre aphan punot, cha kheti kove kheti choklemji pu an aphan tame hedi avarsai kipipo. Laso BJP abangke khali rat aphan kosonsi kepasungji ma. Non election ahutsi ha kedamtang ningkan kep thang klemkle. Ta non election apor ahutsi adon adon kachephere keremlo pusi chini saidi. Adon adon si kedam si vote kerek aphan keklem. Kopilo kepachobai. Je hala kopilo Orunodoi dang. Orunodoi duplicate BJP aphoto bi tangtun, Podum Phul aphoto pensi census kekuri dam si kedam. Labang ke kepachobai rat atum manghu nangne, lake kelongji poisa ta kali pipe. Himanta Biswa Sarma aphrang election kedamtang election ahut ta Okorjang atum chibi apor nanglelo pute, piso pinan kedo ahut share tame ek tola ek tola piji puke, pilo ma. Bullet piji ta ho. Ha Congress adin ahut ke pilo, jitu osomar atum aphan cycle ta pi, computer ta pi, kenangsot pi bostu si pi. Non abang ke laso jitu rat atum pu, mama pu, pu abang ke di, kepachobai pen abhere ta thangta ave. Lasi laso sorkar aphan itum plung nangpo, plunglo pote, itum aphrang jitu keklemji akam dopik lang ladak. Tovar punon. Klem kedet non ta nelitum delong kim. Eta aphi tovar pini ta papleng thekthe. Nelitum ining kehang abang ke, osomar atum, je la phusar phisar atum, asomar atum ladak pen ho Deithor Model College, Harlongbi Velongbi College, ha Model Girl Hostel, ha Model Hospital, si kechelang dam si hedi, kechelang kangtung. Non an jongsi Congress dobom lang pute thengpi thengphrang tovar ajam along mir ahui ke-e si hedi, dak Duarbagori ta alon dopikpo seta, la BJP adin ahut abang ke arlong kechonghu, thengpi kechonghu, lahai si pakrem ronglo, athema avarsai belek pipe. Lasi ladak lang-iknon ho. Ladak non ne pupo je, election pipo si BJP aphan pi an le. Nelitum Congress atum le election BJP aphan vote piri pon-i ye kali. Ladak lang-iknon je, non kedobom Finance Minister Nirmala Sitharaman hedi, apinna nama si keningjelo, apinna nama ta lake jo, Parakala Prabhakar pu. Je alangsi pulo je, laso election ke final lo India along. BJP aphan vote piri, nanglitum jongsi BJP aphan vote pilo pulote in Manipur along situation abang ke kadokave India angkangpi alongsi halaso kesung vangji, lasi vote piri pusi pu. All Assam Adivasi Peace Movement Committee ahin pen pherangke amei kangni pon. Kedamtang Jangmipo niphai 19 arni All Assam Adivasi Peace Movement Committee, AAPMC pen sitame non nangkeleji MP election ke BJP aparty alongsi cherap chetodunpo pusi pherangke amei along lamthe chepaklang pon. 70,000 ওপৰত আছে all Karbi আংলঙত আমাৰ আদিবাসী। East West. East West মিলাই। এই আছে, আপোনালোকক দেখুৱাই দিম, আপোনালোকৰ প্ৰয়োজন হ'লে আপোনালোকে ফটো ৰাখিব পাৰে। মানে সদ্যহতে আমাৰ যিবিলাক মূল দাবী, মাটিৰ পট্টা, তাৰপিছত যিটো PGR, VGR থকা আমাৰ আদিবাসী ৰাইজৰ যিখিনি ইভিকশ্যন হ'ব বুলি আমি ইতিমধ্যে গম পাইছোঁ, যাতে আমাৰ পূৰ্বৰ পৰাই আমাৰ আদিবাসী ৰাইজে বহি আছে, যদিও ইভিকশ্যন হয়, তেওঁলোকৰ পুনৰ সংস্থাপনৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। এইখন মেমৰেণ্ডাম আৰু বিভিন্ন মানে চাকৰি বাকৰিৰ ইত্যাদি ঠিকা ঠুকলিৰ পৰা মানে সৰু সুৰা বহুতো সমস্যা আছে, এই সমস্যা গোটেই আমাৰ মেমৰেণ্ডামত আছে। আৰু আশা কৰোঁ এই চৰকাৰৰ জৰিয়তে আমাৰ আদিবাসী যিখিনি প্ৰব্লেমছখিনি আছে, সেই প্ৰব্লেম নিশ্চয় ছাকচেছফুল হ'ব বুলি আমাৰ বিশ্বাস আৰু আমি আশাবাদী। সেই ইয়াৰ ওপৰতে ভিত্তি কৰি আমি এই প্ৰেছ মিটৰ জৰিয়তে আমাৰ আদিবাসী ৰাইজক আমি ভোট দিবলৈ বিজেপি চৰকাৰক তথা পদুম ফুলৰ চিনত আহি থকা 26 তাৰিখত যিটো এপ্ৰিল, 26 এপ্ৰিলত যিটো নিৰ্বাচন হ'ব, এই নিৰ্বাচনত সকলোকে আদিবাসী ৰাইজক কাৰ্বি আংলঙৰ আমি পদুম ফুলৰ চিনত ভোট দিবলৈ আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। আপোনালোকে মেমৰেণ্ডাম দিয়াৰ সময়ত CEM-এ আপোনালোকক কি বুলি কৈছে? আশ্বাস কি দিছে আপোনালোকক? মেমৰেণ্ডাম যিখিনি আমাৰ ডিমাণ্ডছখিনি আছে, সেই ডিমাণ্ডছখিনিৰ ওপৰত য'ত পৰ্যন্ত আছে যে যিখিনি পাৰোঁ পৰ্যায়ক্ৰমে এটা এটাকে আমি দাবীসমূহ পূৰ্ণ কৰি যাম বুলি তেওঁ আমাক কথা দিছে। আমাৰ কেণ্ডিডেট যিজন এতিয়া বৰ্তমান হৈছে অমৰ সিং টিছো ছাৰ, তেখেতেও আমাক পৰ্যায়ক্ৰমে আপোনালোকৰ ডিমাণ্ডবিলাক যিমান সম্ভৱ কৰি যাবলৈ চেষ্টা কৰিম বুলি তেখেতলোকে আশ্বাস